Thema, daut es Deception. Deception meent, ons woat hinja em Licht jefieet, bloos wie woaren daut nich mol enn. De Dinja komen en ons Läwen nenn, Dinja waut de Fient haft ons aunjeboden, wie haben dee aunjenomen. Un eent von de wichtichste Dinja waut hee ons haft hinja em Licht metjefieet, daut es onse Kloarheit en Christus. Daut es een Dinkj, wua wie maunchmol soo stell sent, na, ekj weet daut nich, nä, ekj kaun daut nich vestonen, ekj kaun soo wieda. Un waut ekj kjikj, dit, na, daut es waut de Fient haft ons enjebilt, daut wie nich sellen Kloarheit finjen en ons Läwen, daut wie sellen twiewlich bliewen. De Bibel sajcht, een twiewelja Mensch es twiewlich en aul siene Dinja äwa däm. Daut es nich bloos een Dinkj. Oba ekj well lota daut han, daut woat een bät dolla to lat sennen, däm Thema. Oba ekj well junt vondoag een bät nennämen met krakjt waut meent Vefierunk. Matäus 7, hee sajcht, doot oppaussen fa faulsche Profeeten. Un dit es eene Sach waut sea riew es vondoag dän Dach. Nu, fa wäm sell wie oppaussen? Well, eene Städ finj wie daut Jesus sajcht, derch äare Frucht woa jie aunerkjanen, wäa daut sent. Doonen dee biblisch räden, doonen dee biblisch läwen, es daut doa toom ruttieekjnen en äa Läwen? Wie doonen välmol sea leicht een faulsche Profeet Stampel oppjäwen opp eene Persoon, waut wie maunchmol nich jlikjen doonen, ooda wie interessieet daut nich, soo aus dee Gott aunbäden doonen. Werkjlich hab wie nich een Grunt doafäa, daut daut es, oba wie haben fuaz Kloarheit met dise Dinja. Un ekj, hia mott wie oppaussen. Wie sent nich beroopen opp dise Welt toom rechten. Daut es Gott siene Oabeit. Oba wie sent hia toom priefen, seenen aus Dinja rajcht stonen doonen. Un ekj, daut es wua Gott sien Wuat soo aunkomen deit, daut wie aunfangen to läsen doabie, wie kjennen daut vestonen, waut Gott hia sajen deit. Un ekj saj met däm Jeist toop, wan wie op sent un Dinja waut Gott ons wiesen well, dan woaren ons Dinja uk kloa sennen, dan weet wie aun waut von de Dinja wie schaufen wellen. Waut ekj vondoag dän Dach, waut ekj jemoakjt hab, wie denkjen maunchmol soo, fa waut saul ekj oppaussen? Well, kjikj mol, some Dinja hab wie rein gaunz kloa, dee woa wie nich. Doa kaun de Fient ons goanich hinja em Licht fieren. Mott sennen, eene Bar foaren, immoralischet Läwen. Wie motten ons daut Dinja oppnämen. Wie wudden sajen, well, soone Dinja well ekj onbedinjt nich. Well, doa brukt hee goanich ons en Vefierunk nenn fieren. Hee brukt ons goanich hinja em Licht fieren. Daut hab wie aul aules soo kloa. Oba doa sent aundre Dinja. Jo? Ekj jleew maunchmol, daut es goanich soo jefäalich mea opp de Gauss, oba daut es jefäalich en christelje Bäakjastuasch nenn gonen. Doa sent maunchmol Liera, waut eena bloos nich kaun stemmen, daut et von de Bibel es, daut de Mensch dise Jedanken rutbrinjen deit. Un weet jie waut, je mea Menschen daut läsen doonen, je mea komen see doa nenn. Ekj well hia mol een bät een Biespel jäwen. Katoolischa Poop, veleicht hab jie mol een Bilt jeseenen von am, ooda? Dee haft gaunz late Tiet, jrod ver Oostren, sajcht hee, daut jeft kjeene Hal. Daut haft hee jesajcht. Un weet jie waut de Poop sajcht? Dee haft onjefäa 1 Billion Menschen opp dise Welt, dee gonen siene Wieed no. Un hee haft daut jesajcht, daut jeft kjeene Hal. Waut sellen de Menschen dan nu jleewen? Kjikj mol, de Vefierunk. Weet jie waut, dan mäten wie uk mol met de Bibel, daut wie mol äwarenaunda hoolen. Un wie woaren en, Gott sajcht gaunz kloa, daut es eene Hal. Un hee haft dee jemoakt fa de Fient un siene Enjel, nich fa Menschen. Hee, doa es eene Hal. Jesus rät mea von de Hal aus von de Himmel, jleew ekj. Wan ekj en de Schreft dan kjikj, nu. Hia sent noch mea, hia es Oprah, nanen see äa, daut es een Billionär, derch äare Bieekja un äare Räd äwa TV un Radio un soo wieda. Oba ekj kjikj uk soo nenn, dee es nich aule Tiet en de Woarheit. Näakjsta hia, daut es Joel Osteen. Daut es een sea bekaunda Prädja. Ekj jleew, daut es en Houston, Texas. Wan dee Kjoakj haft, dan dusende Menschen komen doa han. Oba dee nanen am de Smiling Preacher, de Prädja, emma frintlich, de prädicht bloos Leew. Bloos de Leew. Un mie es soo, de Leew es daut Wichtichste. Un ekj saj, oba how about aul daut äwaje? Waut wan ekj nich en de Leew sie? Waut wan ekj en de Sind läwen doo? Waut dan? Woat mie goanich jewoarnt met dise Dinja? Un weet jie, Jesus sajcht, daut es een jefäalichet Dinkj, en soone faulsche Lia nenn to komen. Wan wie aunfangen to jleewen. Ekj saj, daut es wichtich, daut wie emma ons dolla vetiefen en Gott sien Wuat. Waut sajcht Gott? Woo doo wie dan mol de faulsche Dinja seenen kjennen? Een von miene Frind, dee wont nich mea en dit Launt, oba hee säd, hee haud mol Dollasch jekoft hia opp de Gauss en Cuauhtémoc. Un hee reist no El Paso un well en siene Bankräakjnunk nentolen. De Bankkjäakjsche nemt daut Jelt un dan fangt see aun to talen. Un wan eemol daut es 100 to sieden, dan talt see wieda, näakjste 100 to sieden, soo wieda. Well haft hee dan 500 Dolla, sent aun de Sied doa. Dan frajcht hee met eemol, nu, waut es oajch met daut? Un sajcht see, daut sent faulsche. Dee kaun ekj nich nämen, sajcht see. Dee mott wie vebrennen, dee mott tonicht jebrocht. Hee sajcht, woo weetst du, daut faulsch sent? See sajcht, ekj kaun daut feelen. Daut es doa. Un waut jo noch, wie mie emma goanich dietlich, see säd, soo, ekj funk aun, een bät nenn to kjikjen. Ekj studieed mie daut, jo. Un dan sajcht de Tellers en de Bank, de Mejales, de Mana veleicht mol schaufen doabie, dee woat jelieet met Jelt to haundlen, bloos met woaret Jelt, niemols faulschet, kjeen faulschet, bloos woaret Jelt. Un dee doonen soo väl met daut schaufen un soo wieda. Dee sajen, de Persoon, wan dee soo wiet doabie es, dee, wan dee een faulschen Zadel kjricht, dee weet automatically, daut es faulsch, daut schauft hia nich, daut es hia nich soo. Wan see daut met studieren, daut woaren see daut en. Un ekj saj, kjikj mol, wan ekj aun däm Jedanken näm, dan ekj saj, kjikj mol, de mea wie ons vetiefen en Gott sien Wuat nämen, de weinja es de Jefoa, daut ons woat met eemol en faulsche Dinja nenjebrocht. Oba weetst du waut, wan ekj daut Wuat Gottes toochloten doo, ekj doo bloos fa mie schaufen, ekj well mie selfst utkluaken, weetst du waut, doa es de Jefoa. Because ons stalt daut Hoat, daut well hia mol krakjt soone Dinja, waut gaunz jäajen Gott komen doonen. Ons jefelt daut. Un maunchmol sent doa eene Lia, waut äwa däl komen doonen. Un dee Lia hieet sikj soo scheen un soo seet. Oba weetst du waut, dan hab ekj eene Froag, stemt daut met Gott sien Wuat? Es daut doa? Wie finjen em Nieen Tastament, daut es eene Grupp, de Bereans nanen see daut opp Enjlisch, jo, de New Berean. Daut heet, Paulus doa han kjemt un fangt aun to prädjen, oba dee Menschen, dee sajen, dee doonen täglich de Schreft noseenen, aus daut stemt. Ekj haud mol een Frint en Kanada, dee säd to mie: "John, wuarom nemst du de Bibel met no de Kjoakj? Jleefst du Prädjasch uk nich?" Ekj säd: "Gaunz, ekj jleew daut gaunz." Ekj säd: "Stoakjt bie mie noch väl dolla, wan ekj daut selfst läsen deed, äwakjikjen doo." Un ekj säd: "Daut saul Gott sien Wuat fa ons sennen. Nich daut wie jleewen, de Prädjasch oajch prädjen, haft goanich met daut to doonen. Oba ekj säd, maunchmol, wan hee daut mie sajen deit, un hee daut läsen deit, un ekj daut läsen doo hia, daut moakt daut bloos noch stoakja aun mien Hoat. Daut haft nuscht met Mestrusch to doonen, ekj tru dee daut. Dee wellen de Woarheit rutbrinjen, nich soo? Oba ekj test daut. De Bibel sajcht, wie sellen de Jeista priefen, seenen aus daut stemmen deit. Un dan hab wie eene Oppgow, nich soo? Näakjste Jedanken hia. Un daut es von Eva. Adam un Eva em Goaden Eden. Von Aunfank Bibel aun finj wie daut, woo de Fient haft Menschen hinjam Licht jefieet. Goaden Eden, Gott haft daut wundavoll jemoakt, daut es vollkomen perfekt. Un Gott haft jesajcht to an, een Jeboot jemoakt, hee sajcht: "Doot nich von däm Boom äten, waut em Meddel em Goaden es, dee sell jie nich", sajcht hee. Horch mol, wan Gott haft jesajcht: "Du saust nich", un ekj daut doo, daut es Sind. Un hia sajcht Gott to an: "Doot daut nich." Daut äwaje, jie haben 99 Prozent, veleicht mea, von däm Goaden kjenn jie haben, daut es junt, doot waut jie jankat. Oba hee sajcht: "Nich von däm Boom äten, nich von de Frucht, waut aun däm Boom henjt." Oba weetst du, wie finjen daut hia soo steit en 1. Mose 3, Varsch 1 derch 7. Hia sajcht et, de Serpent. Serpent woat extra vestonen, daut es de Schlang, waut doa bennen wia. Un ekj finj daut en de Bibel, soo steit, daut es de Fient, waut ut däm Himmel woat rutjeschmäten, wan hee erhoof sikj jäajen Gott. Hee sajcht: "Ekj woa, ekj woa." Un Gott sajcht: "Nä." Un hee schmeet am ut däm Himmel rut. Un weetst du, de Fient kjemt no de Ieed met eene groote Wut äwa ons Menschen. Weetst du waut, siene Tiet em Himmel, daut es vespält. Dee kaun niemols wada. Oba hee weet, daut wie Menschen haft Gott leef. Un hee haft ons de Jeläajenheit jejäft, een Dach bie am to sennen. Un de Fient, dee well vedoawen. Weetst du, hee es aunjeworden, bloos jlikj aun jäajen de Kjoakj. Weetst du, ekj läs kort von North Korea. Daut sajcht, daut es soone Vefoljunk doa en de Kjoakjen doa. Daut es aul soo wiet, daut de Elren sajen nich mol äare ieejne Kjinja, daut see Christen sent. Daut es soone Angst, because de Kjinja woaren vetalen. Un en North Korea, wan die woat faustjenomen, dan woat diene Frintschoft uk faustjenomen. Waut een dredde un vieede Jlied woat em Jefenkjnis nenjeschmäten. Daut doa secha nuscht jebläwen es doa buten. Un weetst du, wan de Elren sajen an daut goanich, de Kjinja, wäajen dee haben Angst, waut wan de Kjinja met eemol daut wieda rieekjen doonen. Waut een interessauntet wia von daut, daut sajcht, doa es kjeene Kjoakj, waut soo bosich wausen deit aus North Korea. De Christen sent unja soon Druck un soon Vefoljunk, soon Fia, un dee sajen, doa komen kjeene Christen rut, dee weeten, waut see jleewen doonen. Dee haben de Kloarheit jemoakt. Un weetst du waut, de Fient sajcht, well, hunjsch kaun ekj nich, dan woa wie een aundren Wajch. Wie woaren vesieekjen to beräden, eene scheene Lia haben, dee woaren wajchwenjen doonen. Un hia haft de Fient aul practice, hee eeft hia aul. Un daut sajcht hia, hee wia een sea hinjariksjet, mea aus ieescht een Tia opp de Stap, waut de Herr Gott haud jemoakt. Dan sajcht hee to de Fru, un daut es, wua Eva es dicht bie jenuach jekomen, wan ekj jleew, see haft aul lang jekjikjt no dit, un see wundat, na, wuarom wudd Gott ons soon schmocket Dinkj aufsajen? Un dee fangt aun to denkjen, un weetst du, doa haft de Fient een Foot aun, wan ekj ieescht Dinja froalich moaken doo, waut Gott jesajcht haft. Kjenn jie mie vestonen? Wan ekj ieescht froag, na, wuarom nich? Waut schot dit? Waut bodat mie dit? Ekj hab je doch Control. Weetst du waut, un wan ekj eemol hab de Finja aunjeräakjt, daut diat goanich lang, dan attackjt hee mie. Dan haft hee väl mea aus bloos de Finjasch doa bennen. Dan haft hee mie gaunz. Un dan fang ekj aun gaunz twiewlich to woaren. Un aule Dinja fang ekj aun äwarenaunda to komen. Un ekj well hia een poa Dinja rutbrinjen, jo. Hia sajcht hee to de Fru, Eva, dan sajcht hee, jo, haft Gott jesajcht, du saust nich von dän ieeschten Boom vom Goaden äten, saust du nich von aules kjennen? Un kjikj mol, waut Eva äare Auntwuat es. Eva wist sea goot, waut Gott jesajcht haud. Dee haud et gaunz hia. Un dan sajcht et, Jesus dit, de Fru, de Eva sajcht to de Schlang, sajcht hee, von de Frucht von de Beem en dän Goaden, wie kjennen äten, oba von de Frucht von dän Boom, waut em Meddel em Goaden es, Gott säd, du saust nich äten von daut, nich mol aunschieren, ooda du woascht stoawen. Eva wist daut gaunze Dinkj, waut Gott jesajcht haud, oba hia steit see ver dän Boom un hia deit de Schlang äa Dinja vesieekjen auntoflistren. Jo, nu hast du nich hia, nu es see aul doa, jo. Wie wudden nu sajen, well, ekj wudd niemols no de Kantina foaren, oba wan ekj bloos bie de Däa stunt un kjikjt, wäa doa bennen wia, wudd daut bothern? Weetst du, un de mea wie biejäwen dan, de mea kaun de Fient ons wada Druck aunlajen. Un boolt sent wie doa. En Varsch 4 sajcht de Schlang, sajcht to de Fru, du woascht goa stoawen. Oba Gott haud je jesajcht, du woascht stoawen. Nu jleeft see de Fient mea aus waut Gott jesajcht haft. Horch mol hia, waut wieda jeit. Jo, de Fient kaun äa beräden. Un see nemt von de Frucht, see at doavon, see jeft äa Maun daut, Adam wia doa uk, krakjt soo goot, daut wia nich bloos Eva äare Schult, Adam haud kunt sajen, Eva, von hia wajch, daut schauft nich. Oba no, see eeten beid von daut. Weetst du, waut dan sajcht de Bibel? Jo, de Uagen jinjen op. Un see sagen, see hauden kjeene Kjleeda aun. Ieescht wia daut kjeene Sach jewast, oba nu met eemol moakjen see daut. Un daut ieeschte Dinkj, weetst du, waut een Mensch en Sind läwen deit, dee vestakjt daut. Dee vestakjt daut. Oba wie vestäakjen ons, daut de Bibel lieet ons, wan wie em Licht sent, sent wie gaunz em Licht. Wie gonen em Licht. Weetst du, waut een Mensch en Sind läwen deit, dee es em Diestren bennen un dee well emma dolla em Diestren sennen, wan aundasch woat de Frucht von de Onjerajchtichkjeit nich waut komen en Menschen äa Läwen. En Aposteljeschicht 20, weetst du waut, hia fangt et aun, wua de ieeschte Kjoakj es aunjefongen, es oppjestonen. Un Paulus, dee mott de Menschen nu Woarnunk jäwen. Hee sajcht, pausst opp. Hee sajcht, dee komen. Un weetst du waut, daut wia dan aul, weetst du, ieeschte Johanes sajcht, de Antichrist, dee woat komen, dee es aul, sajcht hee. Väle Antichristen sent hia aul en onse Medd. Dan es ons mol de Froag, waut meent daut? Woo sitt dee? Weetst du waut, dee sitt krakjt soo aus ons. Ekj well junt noch een poa Biespels jäwen, waut ekj finj en de Bibel. Un daut es maunchmol wundalich, nu, wuarom moakj jie daut nich? Weetst du waut äwa däm, äwa däl kjemt, es, wan Gott sien Wuat ieescht aunfangt auntotrakjen, dan backt de Mensch opp. Dan es daut goanich däm ernsten Maun ooda de Christ, waut ieescht wia. Backt see opp, no, no, soo ernst meenen wie daut goanich. Daut es waut Gott sien Wuat deit en ons Läwen. Un hia sajcht Paulus es dit, Aposteljeschicht 20, Varsch 29 un 30. Hee sajcht, ekj weet daut. Kjikj mol, hee sajcht, ekj weet daut. Ekj hab daut kloa, daut woat passieren, because de Fient, dee drift goanich ut. Dee es säwen Doag de Wäakj, 24 Stunden Dach, dee es aun de Oabeit, dee schauft. Hee sajcht, dee woat junt aunkomen, sajcht hee. Un hee sajcht, no daut ekj veloten hab, dan woaren, hia sajcht et, savage wolves. Savage meent sea hunjstich. Daut es wua een Tia daut näakjste Tia tweidieten deit, met aule Wut un Zorn. Daut es waut savage meent dan. Wie wudden eemol sajen, de wille Menschen, waut aundre Menschen äten deeden, dootmoaken, äten. Daut wieren soone Städen. Hee nant hia de Städ, hee sajcht, no daut ekj see wajchjenomen, ekj veloten doo, dan woaren soone Wulf en june Medd nenkomen. Hee sajcht, dee woaren kjeenem Jnod han. Dee woaren junt toofoaren. Dee woaren daut wajchnämen, waut see kjennen. Hee sajcht, von mank junt selfst woaren soone Menschen rutkomen. Hee sajcht, goanich von buten, nä? Hee sajcht, dee komen von june Medd. Dee sent en june Medd. Dee spälen Christen. Dee sent doa, dee kjennen metsinjen, metbäden. Hee sajcht, dee sent doa aul. Dee sent goanich von buten. Wie paussen eemol soo sea opp von buten. Weetst du waut, ekj finj sea kloa en Openboarunk, daut sajcht de Vefierunk, daut ons woat deceived woaren, daut kjemt von enne Kjoakj bennen. Daut es goanich von buten. Wie horchen, jo? Un dan sajcht Jesus dit, dee woaren mank junt oppstonen, dee woaren sea schlajchte Dinja räden. Perverse Dinja, soo meent, gaunz ut de Lia buten. Daut stemt nich mol met de Bibel. Un hee sajcht ons dit, dee woaren vesieekjen Jinja no an to kjrieen, daut de Jinja an hinjaraun komen, jo. Kjikj noch een poa mea Varsch. Ekj hab noch een von de Bibel dis Dach jenomen. Soo, ekj frei mie, wan jie Moot haben un noch mol de Dinja mol noläsen, daut jie mol priefen, soo aus John eejentlich siene Räd stemt. Ekj jleich daut. Jie sellen mie halpen, denkjen halpen, wan daut nich stemt, okay? Daut nich bloos nämen, daut John haft jesajcht. No, no, daut selfst studieren. Dan mott seenen, waut Gott to ons sajen deit, to jieda eenem. Gott rät to junt krakjt soo goot. Matäus 24. Hia sajcht hee, un Jesus auntwuat un säd to an, hee sajcht, pausst opp, daut kjeena junt wajchleiden deit. Mislead, daut meent, eene faulsche Jedanken nenbrinjen, wajchlenkjen von de Woarheit. Hee sajcht, pausst opp, sajcht hee. Kjikj mol, wuarom wudd Jesus ons soo Woarnunk jäwen? Matäus 24, Varsch 1, selfst hee sajcht, lot kjeenem junt vefieren. Wan Jesus daut sajcht, daut meent, daut es eene Jefoa doafäa, daut de Menschen woaren wajchjelonken sennen von Jesus un de Woarheit. Dan sajcht hee, Jesus dit, Varsch 5, väle, nich poa, väle woaren en mienen Nomen komen, sajen, ekj sie de Christus. Hab jie daut vestonen? Sajen, ekj sie de Christus. Weetst du, wie finjen en de Bibel sea kloa, väl von dise Dinja, dee sent openboat doa. wua Jesus daut sajen deed. Weet jie, doa finj ekj daut Jesus well han, daut wie sellen doa bliewen en siene Lia. Hee sajcht, doa woaren väle rutkomen, dee woaren mie vesieekjen wajch to rieten. Waut nich en gooden Wajch jeit, doamet woaren dee aunfangen to schaufen en de Läwensbahn. Dan sajcht hee, ekj sie de Christus, dee woaren väle Menschen wajchlenkjen. Wie haben noch Matäus, noch mea Varsch nämen. Hia sajcht en Varsch 23, hee sajcht, wan irjentwäa junt kjemt un sajcht to junt, kjikj mol, hia es de Christus, doa es hee, jleeft am goanich. Hee sajcht, wäajen väle faulsche Christen un faulsche Profeeten woaren oppstonen, un dee woaren met groote Wunda, horcht mol hia, waut hee sajcht, dee woaren groote Wunda doonen mank junt. Dan fang wie aun to kjikjen. Weet jie, wie Menschen, wie sent sea jeneicht no dise Dinja, wan wie een Wunda seenen kjennen. Ekj weet nich, waut fa een Wunda hia, oba weet jie waut, wie finjen väle, soone faulsche, dee väl Menschen mol heelen. Doa komen Menschen no väaren un dee woaren jeheelt. Un väl mol haben see jewäsen, doa es kjeena krank jewast. Daut sent Menschen, waut betolt kjrieen fa daut. Doa sent väl soone faulsche Profeeten. Oba Menschen jleewen daut, dee schekjen Jelt nenn. Väl von dee sent soone Millionärs, nich to jleewen, daut Menschen Jelt nenn schekjen doonen. Dee schekjen een kjlienet Buddeltje heilje Eel nenn, soo daut. Wan du woascht Eel brucken, woascht een rikja Mensch sennen, du woascht jesunt sennen. Un de Menschen schekjen Jelt nenn. Dee jleewen daut. Weet jie waut, oba daut passieet nuscht nich. Waut fa eene Teischunk jeit doa nenn en de Menschen äa Läwen, wan dise Dinja nich endren doonen? Un dan sajcht hee hia noch, daut dee woaren wajchleiden, wan et mäajlich wia, de Auserwählte. Daut meent de woare Christen, waut werkjlich aun Gott jleewen doonen, daut kloa han en äa Hoat, daut Jesus es de Messias. Ekj docht aun dit, daut de Profeet Mohammed, jie weeten, de Gloowen von Islam, jo? Eene Städ sajcht Jesus, dee woaren sajen, hee es en de Wüste benn. Hee sajcht, jleeft uk nich. De Mohammed kjemt ut de Wüste rut. Daut wia uk eene Städ sennen. Dit es de Messias. Dit es dee, no wäm wie jeluat han. Un weet jie waut, de Fient, dee es soo hinjarichs. Dee haft aul dusende Joa Eewunk jekjräajen mank Menschen. Un dee weet, woo wie denkjen doonen. Dee weet krakjt, woo wie jetemt sent. Un wan hee ons kaun waut enbillen, weet jie waut, Vodasch, wan wie wajchjeleit sent, woo leicht daut de Famielje nich wajchkomen. Junges, dan es Papa, nich soo? Un wan de Maun es doa, aus de Fru jeft äwa däm uk bie, fangen see aun to jleewen, woo kjemt de Famielje opp met daut? Lot mie mol een Feld studieren. Dit nant sikj de Cuckoo Bird. Jo, dit es een framdet Feld, nich soo? Un dit es Feld hia, ekj hieed de Jeschicht latst un ekj docht soo, dit wia een interessauntet Feld. De Feld es een enorm grootet, nich een sea natet, dee but never sien ieejnet Nast. Hia es een framdet Feld, nich, waut sien ieejnet Nast buen. Weet jie waut? Dee haft Ru. Daut es een sea, sea hinjarichset Feld. De tweede Punkt sajcht hia, de female, daut meent de Fru, dee lajcht tweschen 12 un 22 Eia, oba nich een von de Eia en äa Nast, en veschiedne Nasta. Hab jie daut jehieet? Daut Feld weet sikj. Weet jie waut, dee paust opp. Dee kjikjt rom. Wan hee soon Nast finjt, daut, met soone Väajel. See kjemt hia aun, soo, un de Mame Väajel en daut aundre Nast, see bekjikjt sikj daut. Un weet jie, see haft daut en sikj aul, nich utjebroot, oba daut es enorm groot, daut Ei, jo, daut kjemt bosich wieda. Un wan ieescht meist bie de rutkomen es, daut de Nast noch aun lajen, dan bekjikjt see sikj daut Nast, un weet jie waut, wan jane Väajel wajchfleajen, dan see doa han, daut Ei rutschmieten, un daut äa Ei lajen en 10 Sekunden soo fuat. Wan jane Mame trigjkjemt, dee sat sikj dol opp Eia. Daut sent je Äare. Nuscht waut passieet. Oba weet jie waut, wan dis Kjliena ieescht to Welt kjemt, dan, daut es een grootet Feld. Weet jie waut, en daut kjliene Feldje daut? Dan ieescht jrod aus dee kaun heechste schrieen, because dee kjemt ea rutjebroot aus de äwaje, because de Mame haft soo krakjt aufjepaust. Nu es dis Kjliena hia, de Elren fangen aun to foodren, de Steefelren, mott ekj sajen. Nu foodren see dis Kjliena, dee wausst un dee wausst. Un weet jie waut dee noch deit? Wan dee Elren wajchfleajen, Fooda holen ooda Äten holen, dan deit dis Kjlienakje dise aundre Eia rutschmieten. Äwa däm es bloos dit Feldje doabie, un dee woat jefoodat un jefoodat un jefoodat. Un dee oame Elren, waut dit foodren, un dee han kjeene Idee, daut nich Äten es. Un weet jie waut, väl mol, dit Feld hia, krakjt waut ekj ieescht haud, dee woat maunchmol tweemol soo groot aus de Väajel, waut dän foodren doonen. Jie vestonen? Hinjarichs. Kjeena woat waut aun. Dee oame niee Elren, dee wisten daut goanich, daut dit nich äa Feld wia. Oba weet jie waut ekj maunchmol see, vondoag dän Dach, daut nich krakjt soo stonen. Daut es doabie, wie han daut nich mol jemoakjt, wie seenen daut nich mol. Un daut woat jefoodat, wie moakjen daut nich mol. Daut es, wua de Bibel sajcht, doa sent väle Antichristen doamank. Dee sent goanich fa Jesus nich. Dee sent doamank bloos fa Dinja seenen. Väl von de Juden wullen Wunda seenen. Daut es wuarom see met Jesus toop wieren. See wullen Jesus noch toom Kjennich moaken. Wuarom nich? Nich, wiels see Jesus siene Lia jleichten. See jleichten, daut see äa Fooda wort, äa Äten wort jejäft. Daut es wuarom. Dee jleewen Wunda aun Jesus. Nich wäajen see hauden Leew fa dän Messias, waut werkjlich wia jekomen. Soo, dis kjliene Voagel hia, jo, dee kaun Wunda doonen. Jo, daut haft Gott uk jemoakt, oba mie wia daut werkjlich interessaunt, soon kjlien Voagelkje, aules rutkjricht, un dan es hee doa bennen aun de See. Un weet jie, daut kjliene Voagelkje, waut enne See es, dee woat wajchfleajen, woat krakjt daut selwje doonen. Dan ieescht jrata es, dee woat krakjt soo stoakj, dee woat enne Nasta. Välmol krakjt daut Nast, wua dee es rutjekomen, doa woat dee oppaussen. Wan ieescht soo wiet kjemt, dan kjemt see doa han, lajcht äare Eia aun, de aundre eent rut un dan schauft wieda. Un soo läft dan. Un daut jeft mie een bät een Bilt von hinjarick sennen. Kjeena woat daut waut aun. Jieda eena jleeft, daut wia daut, nich soo? Ekj hab noch een Jedanken. En Matäus 7, Varsch 15 un 16. Daut sent Jesus siene Wieed. Ekj finj daut emma sea wieetvoll, wan Jesus haft dit jesajcht. Jo, dan weetst du, daut es direkt von Gott. Daut hab wie jehieet. Soo, Jesus sajcht hia, sajcht: "Pausst opp fa de faulsche Profeeten. Dee komen en Schopskjleeda." Waut ekj hia näm, soo waut Jesus sajcht, daut hee sajcht, dee kjennen die gaunz christlich spälen, dee sent krakjt doamank, wurscht niemols een Jedanken haben, daut dee Mensch nich een Kjint Gottes wia. Dee vestonen daut. Weet jie waut, oba dee sent de Wulf doamank. Un de Bibel rät väl von soone Staut. 16. Varsch, hee sajcht: "Jie woaren an kjanen derch äare Frucht." Weet jie waut, een Mensch waut nich Christ es, dee kaun mau soo un soo lang Christ spälen. Weetst du daut? Äwa däm Dach daut rut, wäa daut es, jo. Ekj hab mol biem Centro jefroacht: "Jleew wie, daut jeft een weltlicha Christ? Kaun ekj een Foot en de Welt haben, een Foot en Gott sien Rikj haben?" Oba dise Menschen jleewen, daut schauft. Waut uk goot. Sindach sie ekj een Christ, kom ekj en de Kjoakj, horch ekj daut. Oba daut es von Mondach bat Friedach, daut es mien Läwen. Daut doa kaun ekj waut ekj well. Weet jie waut? Un dee Wulf, dee kjemt Sindach aun de Kjoakj. Dee es doa wada. Dee horcht met, dee sinjt met. Ekj läs Paulus waut sajen, un hee sajcht, daut sent soone Menschen, daut es krakjt soone Wulf es dit. Hee sajcht, dee läwen een immoralischet Läwen. Un dan sikj een Brooda. Hee sajcht, een gaunz immoralischet Läwen, dee drinkjen, dee huaren, dee haben Partys un aul soone Dinja. Hee sajcht, dee sikj opp een Brooda. Dan toolatst sajcht Paulus, hab nuscht met dee Menschen to doonen, jie motten opp äten met däm. Jo, daut sent soone Wulf, waut doamank sent. Dee dachen doa rut, maunchmol woaren see goanich fuaz sennen. Hee sajcht, Grapes, daut sent Wiendruwen, dee sent nich toopjeholt von Dornenbeschen, nich soo, wua de Dornen de Spekjasch sent. Well, daut es ons gaunz kloa, sonst daut schauft je goanich. Un hee sajcht, de Feijen woaren uk nich von de Spekjasch. Daut es aulsoo sent uk soone aundre Sort Spekjasch. Frajcht, sent dee? Frajcht Jesus, nu weet wie goot. Weet jie, en de Bibel sajcht ons, daut de Fient, dee kjemt aus een Enjel des Lichts. Weet jie, ekj studieed mie noch een bät. De Fient hia es em Himmel wia, weet jie waut, däm leet utajeweenlich schmock. Wie haben maunchmol Bilda jeseenen, wua de Fient een Säwel haft, een Hiena haft. Daut es goanich soo. Dan woa wie aun. De Bibel sajcht soo dit. Kjikj mol, 2. Korinta 11, Varsch 14, 15. Hee sajcht, kjeen Wunda, wan even Satan, dee deit sikj disguised, daut meent, dee deit sikj soo, dee deit sikj een aundret Maska oppstalen, Mask, een Loa, jo. Dee deit sikj soo fein oppstalen, Licht jäwen, sajcht hee. Hee sajcht, dee deit sikj soo aus een Enjel des Lichts, jo. Väl Woarheit. Weet jie, een faulscha Profeet, dee deit väl Woarheit en de Mank plaunten. Daut hieet sikj rajcht. Bloos ons Hoat sajcht, hey, daut stemt nich. Hia es waut oajch. Daut oabeit je nich soo aus dit. Oba weet jie waut, wie kjennen nich krakjt weeten, waut et es, un dan gonen wie doa nenn, un dan wieda nenn, hieet sikj soo scheen äwa däm, waut wie doonen, nich, jlikjjeltich. Paulus sajcht en 2. Korinta 11, Varsch 14, 15, hee sajcht, kjeen Wunda, de Fient, dee haft uk soo stoakj, dee deit sikj waut auntrakjen ooda een Schien jäwen, daut es een Enjel des Lichts. Hee sajcht, daut vefieet ons goanich. Varsch 15, hee sajcht, doaderch vefieet ons daut goanich, wan siene Kjnajchts uk soo stoakj doonen. Siene Kjnajchts rät hee von de faulsche Profeeten. Un soo stoakj de Antichristen doa. Un hee sajcht, dee doonen selfst, krakjt soo stoakj, dee doonen sikj soo stoakj auntrakjen ooda een Schien jäwen von de Kjnajchts von Jerajchtichkjeit. Un hee sajcht, dee Enj woat uk krakjt doano sennen aus äare Woakjen. Weet jie, wie denkjen mau, wuarom deit Gott nich fuaz strofen? Wuarom woat hee nich fuaz von doa rutnämen? Nich soo? Ekj meen, ekj weet daut nich. Oba weet jie waut Gott sajcht to ons? Siet wacka, doot oppaussen. Lot junt nich hinjam Licht fieren. Waut doo wie noch dan? Un ekj saj maunchmol, en de Bibel läsen, daut es een Dinkj, jo. Hia finj ekj es dit, daut de Fient noch väl mol Menschen enbilden deit, wan hee es een Enjel des Lichts, jo. Von ieeschten Welt, daut Sind es goanich Sind, Sind es goanich wichtich. Goodet es Schlajchtet, Schlajchtet es Goodet. Aulsoo es daut Dinja woaren romjewonjen, nich soo? Un väl mol junge Menschen, waut jelieet, de Bibel, daut es ooltmoosch. Wie motten nu nie läwen. Nu motten wie met Vestaunt schaufen. Nu motten wie met Natua un aules soo. De Fient haft soo langsom doa nenn. Un besonda en junge Menschen, jo. Daut es eene Lia vondoag dän Dach, daut nant sikj New Age. Jo, ekj weet nich, aus junt daut bekaunt es, oba enne niee Ära, veleicht es daut jesajcht. Oba kjikj mol, see lieren, du best Gott. Die fält doa noch kjeen Gott. Du motst bloos mol foadich woaren met die, dan woat aules schaufen. Un soo es daut Lia, daut jefelt een Mensch met een stoltet Hoat jewaultich sea. Oba wan ekj mie selfst weet, dan wuarom woa ekj mie väasajen von Gott? Wan ekj aul Gott sie? Weet jie, deep en äa Hoat, ekj jleew nich, daut dee jleewen doonen, oba dee gonen de Lia hinjaraun, because äa stoltet Hoat haft een Interesse doafäa. Lot mie mol een Maun hia wiesen. Ekj kaun junt daut waut denkjen, en 1978 wia sien Enj doa. Dee heet Jim Jones. Ekj weet nich, aus junt mol bekaunt es von am. Dit wia een Wolf en Schopskjleeda. Okay? Aus hee nenkjeem, hee wia gaunz, gaunz kloa een Kommunist. Weet jie, waut een Kommunist es? Aules toop han. Okay? Oba hee wist daut en de Städ, wua hee wia, daut wudd nich mea schaufen. De Menschen wieren jäajen Kommunist. Weet jie waut? Hee funk aun, de Bibel to brucken. Aposteljeschicht 1. Daut sajcht, dee hauden aule Dinja toop. Jo? Nu funk aun to prädjen. Dis Maun brukt meist niemols de Bibel. Välmol haft hee faulsche Wunda jedonen, jo, Kjräft rutjeholt ut Menschen, daut es aules faulsch, daut sajcht siene Fru en äa Buak, daut es gaunz faulsch, waut hee jedonen haft. Oba hee haud äwa 1000 Menschen aul siene Kjoakj nenjekjräajen, derch siene Lia. De Menschen interessieed daut aula. Un weet jie, ekj wia een von dise Maun, dee toolatst en sien Läwen, dee brukt nich mol mea de Bibel. Weet jie waut? En 1978, November, dan trock hee siene gaunze Kjoakj, dee vekoften aules, dee trock no Guyana, Südamerika, jo. Jo, waut hee noch deed wia, de elre Menschen siene Kjoakj, dee dan met eene Bus no de Office fieren, daut see Jelt kjrieejen, un hee kjrieech aul daut Jelt, aules jinkj no am. Äwa däm nand hee, hee wia de Christus. Un Menschen bleewen aun am. Weet jie waut, dis faulscha Profeet, een Dach säd hee, wie motten hia fuat. De Rejierunk wia am hinjaraun. Jo, hee told je nich mea Taxen un soo wieda. Hee deed daut gaunze Volkj, siene Kjoakj, trock no Südamerika han. Un moak jie daut Bilt hia, ekj weet nich, aus jie daut seenen kjennen, oba een Dach, daut muak hee aula Jeft drinkjen, äwa 900 Menschen storwen. Siene gaunze Kjoakj storf doa. Wäajen siene Lia. Dit wia een faulscha Profeet. Weet jie, doa sent väl mea aus daut. Some han nich soone groote Nofolja. Väle kjrieen goanich Menschen hinjaraun. Oba dis Maun haud daut. Dee haud plenty. Weet jie waut, Menschen, dee sent soo hungrich no waut. Weet jie waut, daut es bloos Gott, waut dän Hunga kaun stellen. Oba Menschen, dee sieekjen, dee sieekjen. Hia sikj meist rajcht. Weet jie, de Fient haft eene jewaultje Macht, oba Gott es aulmajchtich. Wie motten denkjen, oba kjikj, wie motten ons Hoat uk reed moaken, om jäajen soone Dinja stonen. Nich met aules metspälen. Kjikj mol, dit es bloos een Biespel, waut ekj hia hab. Wie haben bät wieda en de Bibel aungonen, jo? Kjikj mol, 2. Korinta 11, Varsch 3, Paulus sajcht hia, es dit: Ekj hab Angst, daut krakjt soo aus de Fient haft Eva hinjam Licht jefieet, deceive, jo? Derch sien Hinjalikjschet, sien craftiness nant sikj daut. Hee sajcht, woat jun Hoat uk wajchjeleit sennen von de eefache un de reine Aunbädunk to Gott. Devotion, om een werkjlich een Gotteskjint sennen, een gaunzet Hoat fa Gott es. Un weet jie waut, daut lenkt doa wajch von. Weet jie, Paulus sajcht, ekj hab Angst, dee Dinja woaren passieren. Waut seen wie vondoag en de Welt? Sent jewaultich groote Kjoakjen, nich soo? Oba doa woat uk mol een Sind jeprädicht, woat bloos Leew jeprädicht, jo. Ekj hab een Frint, dee wont lang dicht bie ons doa en Canada. Hee säd mol bie äare Kjoakj, wua hee wia, hee säd, hee kunn nich mea prädjen, because dee hauden to am jesajcht, du saust mol opphieren von Sind prädjen. Daut moakt de Menschen schlajcht feelen. Wie wellen mol goot feelen. Dan mol Leew prädjen. Un hee säd, ekj kaun nich. Ekj doo daut prädjen, waut Gott mie sajen deed. Un hee must wajch. Kaun nich mea. Menschen wellen daut hieren, waut an jankat. Weet jie, wan een Mensch kaun en de Kjoakj komen, voll Sind, un kaun krakjt soo mott rutgonen, dan hab ekj maunchmol eene Froag, waut es daut fa eene Kjoakj? Waut woat doa jeprädicht? Gott sajcht selfst, Gott sien Wuat es aus een tweesiedjet Schwieet, daut schnitt nenn, daut spekjt nenn, daut deit waut. Jo? Woo kaun et nuscht doonen aun Menschen, jo? Ekj hab maunchmol väl mol enne Bootschoft, wua ekj horchen, dan kjrieech ekj mie to seenen wada. Maun, ekj docht, dit stemt mie wada. Haft Gott wada to mie jerät? Weet jie waut, ekj jleich daut, wan Gott to mie räden deit, daut waka bliewen deit. Oba soo leicht, weet jie waut, dee Jefoa es, et schlapt en. Mie kjemt een Jedanke en, krakjt von de Kjoakj von Laodicea. Waut passieet doa? Jesus sajcht hia, jie sent nich heet, daut meent, jie sent brennent fa mie, jie sent uk nich aufjefollen fa mie, jie sent krakjt en de Medd, ekj well junt utspieen, ekj hab kjeen Jebruck fa junt. Waut passieet doa? Wuarom schleepen dee en? Waut es doa? Hab jie mol jemoakjt, de mea Mensch haft, de weinja fält aun Gott hia mol. Moakt dan soo enschlopen. Kjikj mol, et schot nuscht nich, bodat nuscht nich. Ekj hab daut doch schwoa jeschauft, toop jeoabeit. Väle veschiedne Dinja, daut de Fient hia. De Moslems luren uk noch emma fa äa Messias, wist jie noch? De Moslems, dee luren noch emma no äaren Messias doa. Un dee heet de Mahdi. Jo, dee han aul vea jehaut, nu luren see fa de fefte. Besonda daut Launt Iran, dee wudden gaunze Weltkjrich aunfangen, wan äa Mahdi met eemol wudd komen, wan dee daut kloa hauden. Dee wudden Kjrich fieren, daut de gaunze Welt wudd enjenomen sennen. Katoolische Menschen, jo. Dee sent soo voll von Maria. Ekj horcht mol met Noticias un met Kjikjen doa. Un hia un doa en Spanien, en Mexiko, Südamerika, oba eemol han see Maria jeseenen. Eemol von dee jehieet. Dan sent Menschen wilt, because doa es Heilunk. Nu woaren see aula doahan foaren, jo. Kjikj mol, dee luren noch emma, dee luren noch emma. Un kjikj mol, woo de Fient kaun en de Menschen spälen, woo daut Hoat soon Velangen haft no Dinja. De näakjste Sach hia, de Juden, dee luren noch emma fa de Messias. Weetst du, daut de echte Juden, dee luren noch emma, daut de Messias woat komen. Jesus wia nich de Messias, daut es aus de Kjinja jelieet jeworden, daut Jesus wia een faulscha Profeet, doa es kjeene Woarheit aun. Un dee luren noch emma. Un weetst du waut, Menschen waut soo luren doonen, dee jeit leicht hinjam Licht to fieren. Dee woaren irjentwaut jleewen, wan daut stemmt, nä. Okay. Näakjste sajcht de Buddhisten, dee ha wie nich mol gaunz soo leicht, oba Buddhisten sent aul en Southeast Asia, nanen sikj daut. Äa Gott, waut see luren, es Maitreya. Dee luren noch emma no däm. Dee han kloa, dee woat een Dach komen, dee woat aulem frie moaken, jo. Ekj weet je nich, waut frie von waut, oba dee saul an frie moaken. De latste hia, daut sent Sikhs un Hindus, okay? Daut es en India. Dee sent ea von een Billion soone Stauten. Dee luren fa Kalki. Daut es äa Gott, waut see luren dan. Dee luren waut. Ekj froag mie mau, ha wie daut jefungen, ooda luren wie uk noch emma? Wie han de Bibel, wie han Gott, dee haft ons daut Wuat jejäft. Kjikj wie noch emma, ooda ha wie daut aul jefungen en ons Hoat? Jo, ekj wensch, wie hauden aula, jo. Lukas 4. Un dit es wua Jesus, wan hee Rajcht jehoolen haud, dan es hee doa en de Synagoge benn. Un waut ekj hia moakjen deed, weetst du, wan eena de Bibel derchkjikjt, wan eena waut ut es, dan finjt eena lots. Dan finjt eena väl Dinja hia. Un ekj well hia en Varsch 31 hia mol aunfangen. Sajcht hia, hee kjeem rauf no Kapernaum, ene Staut en Galiläa, un hee deed lieren aun de Sabat, soo aun de Veauntwuatunk Sinnowent sennen. Un hee sajcht, doa wia een Wunda äwa siene Lia, siene Wieed kjeemen de Autoritäten rut. Varsch 33, hee sajcht, en de Synagoge, doa wia een Maun, dee wia met een Jeist besat. Een beesa Jeist besat. Dan moak ekj dit hia, waut hia sajcht, daut hee sajcht von eena Demon, Demon, daut es een beesa Jeist, un hee roopt rut met eene lude Stemm: "Lot ons auleen, waut ha wie met die to doonen, Jesus von Nazaret? Best du rutjekomen om ons to nuscht moaken, ooda doot moaken, ooda ombrinjen?" Hee sajcht: "Ekj weet, wäa du best, de Heilja von Gott." Weetst du, waut ekj hia en Jedanken haud? Woo lang wia dis Maun en dise Kjoakj un kjeena moakjt daut? Woo lang es dis Mensch en de Synagoge? Synagoge meent Kjoakj, daut es Vesaumlunk. Woo lang es hee doa mank jewast? Nä, waut jewast. Un hia kjemt Gott sien Sän, hia fangt hee aun to räden. Un dee wia, dee schnitt am eemol, es de Jeist kaun nich stell bliewen. Dan steit hee opp un sajcht: "Hey Jesus, best du hia jekomen om ons kwälen? Ons ombrinjen?" Un ekj weet, nä, dee Nobasch, waut doa rom sauten, nä, han jrod jekjikjt. Never jewist, waut hia wia. Weetst du waut? Wan wie maunchmol aun denkjen, dan, wäa es Jesus Christus? Weetst du waut? De beese Jeista han kjeen Twiewel. Dee weeten krakjt, wäa Jesus es. Daut es kjeen Twiewel en äa Hoat. Dee jleewen noch, dee flautren, sajcht et, oba daut moakt an nich Christen. Oba dise beese Jeista, dee wisten noch, dit schauft nich. De Gott sien Sän, dit es dee. Un weetst du waut, wua ekj moakj, wua daut mott äwa deel komen, daut es unja Gott sien Wuat. Daut kaun doa nich benn bliewen. Weetst du waut, wua emma de Woarheit es, doa kaun de Fient nich bliewen. Hia es een Maun, waut säd daut. Dee Jeschicht es ons bekaunt, okay? Un hia wia mien Jedanken met dit hia. Jo, ekj well nich de gaunze Jeschicht, oba weetst du, Jesus sajcht hia es dit. Hee sajcht, wua de Ackaschmaun jeit un streit sien Sot doa rut. Un hee sajcht, dan komen dise Ravens, no de Kjreien, weetst du, daut, dee komen plekjen daut doa rut. Mie komen de Jedanken, see sitten aun, waut passieet hia mol en de Kjoakj? Wan Gott sien Wuat woat soo stoakj rutjebrocht, wie horchen, wie sent doa, met eemol dan roat een Kjint doa, un Nobasch, dee fuscheln hinja ons, dan horch wie doa uk aul han. Wua jleew jie, kjemt daut von häa? De Fient, dee vesieekjt daut noch wajch to stälen. Daut waut äwa deel kjemt, because dee well nich han, daut wie sellen unja de Woarheit komen. Un daut kjennen veschiedne Dinja sennen. Ekj well een bät een Biespel jäwen. Ekj jleew, daut kjennen uk väl mea Dinja sennen. Maunchmol, waut eena moakjen deit en de Kjoakj, ons Jedankenläwen es lang nich doa aun de Bootschoft. Kjikj mol, weetst du waut, de Fient woat aules vesieekjen wajch to nämen, wajch to plekjen, waut hee kaun. And he's good at it, nä, nich doa. Hee weet, waut hee deit. Kjikj noch een Jedanken, waut met junt toop, jo. Un dit finj wie en Matäus hia. Dee Varsch well ekj met junt met äwagonen. Ekj well nich en detail, okay? Oba ekj well een bät een poa Jedanken hia rutnämen, woo wie kjennen hinjam Licht jefieet sennen. Weetst, hia finj ekj een Maun, Petrus. Woo leicht et bie am? Weetst, hia finj ekj mien ieeschte Poat. Jo, Varsch 13, woa wie noch mol aunfangen. Hia sajcht et, Jesus no dän Distrikt kjeem von Caesarea Philippi. Hee fruach siene Jinja, hee säd: "Wäa sajen Menschen, daut de Sän von Menschen es?" Hee säd: "Wäa sajen Menschen, wäa ekj sie?" Un weetst, dan komen väl Nomes äwa dee. Sajen siene Jinja, sajcht, Varsch 14: "Some sajen, du best Johanes de Deepa, John the Baptist, aundre sajen Elijah, Elia, un aundre sajen Jeremia, een von de Profeeten." Varsch 15 sajcht: "Oba wäa saj jie, daut ekj sie?" Nä? Nu frajcht hee siene Jinja. Hee sajcht: "Nu sent jie aul soo lang met mie toop jewast, wäa sie ekj?" Un kjikj, waut de Auntwuat kjemt. Varsch 16 sajcht Simon Petrus: "Du best de Christus, de Sän von dän läwendjen Gott." Jesus sajcht, es dit: "Jesäajent best du, Simon Bar-Jona, wiels Fleesch un Bloot haben die dit nich openboat, oba mien Voda, wäa em Himmel es, dee haft to die jerät, du hast jehorcht, dit es, wäa ekj sie." Jesus sajcht, stemt. Oba weetst waut, nich väl wieda. Kjikj mol, Varsch 21 sajcht, von dee Tiet aun funk Jesus to siene Jinja to wiesen, hee must en Jerusalem un väle Dinja lieden, von de Eltestasch un äwaschte Priesta un de Schreftjelieede, un sull dootjemoakt, hee wudd oppstonen aum dredden Dach. Sajcht Jesus to siene Jinja. En Varsch 22 sajcht, Petrus neem am to Sied, jo. Ekj hab daut Bilt hia, Petrus nemt Jesus un sajcht: "Jesus, kjikj mol, hey, hau, horch mol, no, no, dit kaun nich passieren", sajcht hee. Weetst waut? Ekj weet nich, aus Petrus schlajcht meent hia wia. Oba kjikj mol, waut Jesus siene Wieed hia sent. Varsch 22 sajcht, Petrus neem am to Sied un funk aun, am hunjsch to sajen: "Jesus, no, no", sajcht hee, "dit woat nich passieren, dit woat never passieren to die." Un dan Varsch 23, dan wenkjt Jesus no am un sajcht to Petrus: "Go du hinja mie, Satan." Kjenn jie vestonen? Woo leicht nenjefieet sennen? De Satan wull goanich haben, daut Jesus sull stoawen. Because hee wist, dan haud hee vespält. Un hee wull nich haben. Nu brukt hee Jesus siene Jinja aun met dise Dinja. Kjikj mol, daut meent Gott, daut wie Menschen aula sent en Jefoa von dit Dinkj. Daut es nich bloos de Jinja hia. De Jinja wieren besondre Mana. Ekj weet daut, Gott haud dee rutjewält fa dit. Oba kjikj mol en dän näakjsten Poat, jo. En 2. Tessalonicha 2, Varsch 1 derch 5. Un hia sajcht Jesus daut, hee sajcht, wie froagen von junt Breeda, von räden von däm tweeden Komen Jesus Christus un daut Toopkomen. Hee sajcht, daut jie sellen nich wajchjenomen woaren von waut passieren woat, okay? Enjelsche Wieed sajen, quickly shaken from your composure. Daut meent, jie haben de Kloaheit hia, nich doavon wajchkomen, sajcht hee. Dan sajcht hee hia, daut jie sellen nich Oppbruares moaken derch een Jeist ooda een Message, daut meent eene Bootschoft ooda een Breef von ons. Hee sajcht daut, waut de Herr woat trigjkomen. Lot kjeena opp irjent een Wajch junt hinjam Licht fieren. Jie moakjen daut? Hia sajcht Paulus, lot kjeena junt hinjam Licht fieren. Hee sajcht, dis Dach woat nich komen, waut dan woat eene groote Äwarauschunk komen. Daut meent, daut Menschen woaren wajchjelenkt sennen von de woare Bootschoft. Hee sajcht, waut passieren? Hee sajcht, pausst opp. Hee sajcht, lot junt kjeenem hinjam Licht fieren. Näakjste Jedanken hia, waut ekj hia vetalen von dise Jeschicht, waut ons leicht bekaunt sent. Dit es de Farisäa, de Tax Collector hia. Un dise Jeschicht bruk ekj hia, wäajen woo dis Schreftjelieeda, dis Farisäa, dee docht, hee wia Gott sien Kjint. Hee docht, hee wist daut aula, dee kjand de Schreft. Un daut wieren deeselwje Mana, waut de Schreft soo goot kjanden, daut wieren dee, waut leeten Jesus aum Kjriez noaglen. Moakj daut mol. Un waut en de Jeschicht sajcht, es dit, de Farisäa kjemt dan aun un hee fangt aun to bäden. Dan sajcht een Bilt, aus dee kjikjt nom Himmel, dee dankt Gott. Gott, ekj dank die, daut ekj nich soo aus aundre Menschen sie. Un dan sajcht hee noch de latste Nacht, soo aus dis Tax Collector hia. Un weetst du, wan dis Maun, de Tax Collector, sajcht, dee kjikjt nich mol no Hecht. Dee wist, wäa hee wia ver Gott. Dee schleit sikj opp de Brost un sajcht: Gott, sie mie Sinda jnädich. Un Jesus sajcht, dee Maun, dee jinkj rajcht rut, dee wia rajcht met Gott. Nich dis aundra. Oba weetst du waut, dis aundra haud sikj gaunz enjebilt, ekj sie de Maun. Daut woat woll schaufen. Ekj läs mol dise korte Saj hia met een Spruchwuat. De Äwaschreft sajcht, wan ekj de Fient wia, waut wudd ekj doonen? Jo, wan wie ons doa nenloten deeden. Hee sajcht hia, wan ekj de Fient wia, de Harscha von de Finsternis, ekj wudd de gaunze Welt wellen diesta haben, sajcht hee. Dan sajcht hee, ekj wudd soo waut emma fälen deed, om de Welt äwanämen. Ekj wudd de Kjoakjen daut ieeschte. Un ekj wudd aunfangen, daut de Menschen aunfungen Jeschichten rom to droagen, pludren. Daut de Menschen eena däm näakjsten nich mea lieden kunnen. Un hee sajcht hia met de Weisheit von de Schlang, ekj wudd to die sajen, krakjt soo aus to Eva säd, du sest du wes. Gott brukt nich harschen äwa die. Du weetst je selfst. To de junge Menschen, ekj wudd sajen, de Bibel, daut es eene utjedochte Jeschicht. Doa es nuscht nich aun daut. Ekj wudd de Kjinja daut vesieekjen bietobrinjen, daut Menschen hauden Gott jemoakt, enne Städ Gott haud Menschen jemoakt. Ekj wudd an sajen, daut Schlajchtet wia goot un Goodet wia nuscht to brucken. Ekj wudd Bieekjaschriewa sajen, dee sullen soo väl daut nenschriewen, daut Menschen interessieet wieren met immoralische Dinja un aul dee Dinja. Bloos wieda, daut Interesse hauden fa daut. Dan saj ekj, daut es dit. Ekj wudd de Drugs un aules doa han pettlen, ekj wudd Alkohol no de Frues un de Mana vekjeepen, ekj wudd de äwaje, dee wudd ekj met Pellen noch seenen, daut dee betäubt wieren, nuscht mea moakten. Wan ekj de Fient wia, ekj wudd de Famieljes, boolt hauden Kjrich en sikj selfst, Kjoakjen wudden Kjrich han, Lenda wudden Kjrich han, waut aules wia enjenomen. Un hee säd, ekj wudd de TV un Movies un aules daut, wua de Kjinja äa Jewessen woat stomp jemoakt. Hee sajcht, bie 10 Joa, de Jails wieren äwaschäl un Jerechtsmana wudden schwiensche Bilda, Pornografie promoten. Jo, dee wudden rajcht sennen, goot sennen. Un hee sajcht, ekj wudd Gott von de School un Jesaz un aules rutnämen. Un hee sajcht, en siene ieejne Kjoakjen, doa wudd ekj eene faulsche Lia nenbrinjen. Ekj wudd de Priesta un de Prädjasch, dee wudden Junges un Mejales missbruken, Jelt stälen. Gaunz latst sajcht hee, en aundre Wieed, wan ekj de Fient wia, ekj wudd krakjt daut doonen, waut ekj noch soo wiet jedonen haud. Jeit bie auf, nich soo? Daut finj wie doa. Kjikj mol, hia es een Dinkj, waut ekj moakjen doo, waut wie han jejleeft. Jo, väl mol ekj moakj daut, wua wie sajen, wie han nich Kloaheit en ons Läwen. Daut kaun sennen fa väl veschiedne Dinja, waut ekj hia jemoakjt hab. Kjikj mol, woo sitst du Gott? Un woo sitst du die selfst? Daut sent twee wichtje Dinja. Okay? Un een Jedanken hab ekj mol, daut es dit, woo see ekj Gott hia? Un weetst du, waut ekj moakjen doo? Daut es maunchmol see wie Gott aus een Policeman, jo? Aus een Homa. Oba kjikj mol, hia es de Jedanken, woo see ekj Gott? Un weetst du, waut ekj moakjen doo? Wie Menschen sent sea jeprogrammt om aun Gott denkjen opp wessen Wajch. Un wan daut nich stemmt, dan, weetst du, daut Hoat sajcht, dit stemmt nich. Weetst du, wie han ons daut jelieet. Ekj hia daut mol, ekj hab daut jelieet. Daut mott doch woll de Woarheit sennen. Ekj hab selfst noch nich de Schreft jelieet, nich studieet. Oba ekj jleew daut, waut see mie jesajcht han. Oba kjikj mol, waut hia en Mensch sien Läwen nenkomen deit, jo. Kjikj mol, sea väl Weedoag. Sea väl Weedoag. Ekj hab hia bloos vea Biespels aunjestalt, wua Mama un Papa meist emma strieden un fechten. Un tweede, wua de Kjinja vesieekjen mank de Elren to komen. Wiels de Kjinja beschuljen sikj selfst fa dee Dinja sent. Daut näakjste hia hab ekj, wua Papa drinkjen deit. Daut kaun uk Mama sennen. Un de bowaschte sajcht, jeef am bloos mol opp. Weet nich, waut wie wellen. Kaun nich vestonen. Un ekj meen, weetst du waut, aul soone Dinja, daut jeft onse junge Menschen een Bilt, daut Gott es nich toovelässich, Gott haft nich Krauft, daut woat nich schaufen. Weetst du waut, de Fient haft siene Wäaj, om doa nenn schlikjen. Un ekj well die Moot toospräakjen vondoag. Kjikj mol, wie wellen dit mol kloa han. Wan wie wellen een Dach met Jesus toop em Paradies sennen, em Himmel, waut hee reed moaken deit fa ons, dan mott wie eene kloare Entscheidunk moaken. Wie kjennen daut nich opp Fleesch saten, Fleesch kaun ekj doa nenn. Wist du, daut de katoolische Paupst, daut hab ekj mol jeläst, hee es äwa eene Billion Menschen de Leida. Hee säd, ekj weet nich, ekj woa em Himmel sennen. Ekj hop, ekj sie goot jenuach jewast. Dit es een Maun, waut äwa eene Billion Menschen leit, un dee weet daut nich. Dan es de Froag, kaun ekj daut weeten? Waut finj wie en de Bibel? De Bibel sajcht jo. Wie kjennen de Kloarheit en ons Hoat han, daut wie kjennen een Dach bie Jesus sennen. Jo, ekj meen, sell mie nich vestonen. Kaun een Mensch doavon wajchkomen? Jo, dee kaun. De Bibel sajcht daut. Kaun een wada en Sind enfaulen, daut es Vejäwunk fa. Oba kjikj mol, een Mensch, dee Kloarheit moaken deit. Soo väl mol, ekj saj to een Mensch, doo nich feelen vejäft, jleew daut. Vom Hoaten, daut es passieet. Gott sien Wuat sajcht daut. Weetst du, opp Jefeelen gonen, wie komen aum Enj met daut. De Fient schauft nich de Jefeelen. Dee moakt ons twiewlich en een Dinkj, daut näakjste. Fa mie es daut wieetvoll. Wiels een bät aun denkjen, waut Gott jedonen haft. Weetst du, wie haben jrod Oostren, jrod Stelle Friedach jehaut. Un wie deeden Gott danken fa waut hee jedonen haud, nich soo? Oba dan es mie de Froag, jleew ekj daut, ooda haft de Fient mie daut enjebilt? Na, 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 vedien nich. Diene Sinden jeit nich to goot to hoolen. Ekj saj, jo, dit dan, Gott sajcht dan, daut jeit aula to goot to hoolen. Jieda Dinkj, sajcht Gott, es vejäflich. Hia, de ieeschte Staup, saj ekj dit, jieda eena fält de Erleesunk von Gott. Because wie sent aula Sinda ver am. Un ekj woa de Varsch nich aula derchgonen, oba ekj näm Reema 3, 10 derch 12 un dan Varsch 23. Dän besondasch, wan jieda eena haft jesindicht, wie komen kort von waut Gott velangt haft, von siene Harlichkjeit. Noch een Jedanken, jo, tweeda Staup. Ekj saj, kjikj mol, de Pries fa de Sind, daut es de Doot. Daut finj wie en Reema 6, Varsch 6, 23. Hia sajcht et, de Loon fa de Sind es de Doot, daut omsonst Jeschenkj von Gott es eewjet Läwen derch Jesus Christus, ons Herr. Kjikj mol, wan ekj am aunnäm doo, dan haft Gott mie vejäft. En soon Loch, waut ekj hia een Bilt von hab, weetst du waut, doa sent wie aula bennen jewast. Veleicht sent wie vondoag bennen, oba wie brucken doa nich bennen sennen. Kjikj mol, wie haben nich de Fient ons soon Faulschet loten nenkomen. Ekj jleew, daut es eent von de soon jefäaliche Dinja, wan Mensch sajcht, ekj kaun nich weeten. Kjikj mol, Kloarheit en mien Hoat. Ekj nan daut de läwendje Hopninj en ons Hoat. Un wie wudden wajchjeroopt sennen, wie stoawen dan, daut wie bie Jesus sent. Daut sajcht de Bibel emma wada. De himmlische Voda, dee haft Jesus jeschekjt, daut wie daut mol kunnen kloa haben. Jesus es fa onse Sind jestorwen, hee haft daut betolt. Rein aules betolt. Weet jie, wie en daut Loch bennen sent met aul dee Sind rom ons, dee dän Moot veliest, dee Wolkj doa bowen, weet jie waut, doa feelt sikj onse Jebäda, dee gonen bloos bat däm Dak un komen trigj. Kjikj, daut es de Sind en ons Läwen. Un Jesus es jekomen, daut wie nich derwen en de Sind bennen sennen. Wie kjennen frie sennen. Kjikj, näakjsta Staup hia. Wie sent nich mea en daut Loch, sonda wie komen doa rut. Un weet jie, ekj finj daut hia soo steit. Wie nämen aun, waut Jesus fa ons jedonen haft, em Gloowen näm ekj daut aun. Un ekj dank Gott doafäa. Kjikj mol dit Varsch hia, Reema Kapitel 10, Varsch 19 un Varsch 13, hee sajcht, wan du woascht met dien Mul bekjanen, daut Jesus Christus es Herr, un jleewen en dien Hoat, daut Gott haft am oppjestonen von däm Doot, du woascht jerat sennen. Horch mol hia. Dit es von de Bibel, daut daut selfst noläsen tus. Okay? Dit sajcht Gott. Wan du woascht met dien Mul bekjanen, daut Jesus Christus es de Herr, un jleewen en dien Hoat, daut Gott haft am von de Doot loten oppstonen, du woascht jerat sennen. Un hee sajcht, daut es derch Gloowen en dien Hoat, daut du best rajcht met Gott jemoakt. Daut es met Mul bekjanen, dan best du jerat. Fa jieda eena, waut aun däm Herrn woat roopen, woat jerat sennen. Kjikj mol dise Varsch, daut mol selfst äwaläsen. Näakjste, latste hia, de Jnod, waut Gott haft fa ons, jo. Wie sent doa buten rutjekomen. 1. Korinta 3, Varsch 11, daut wia Menno Simons eent von siene Lieblingsvarsch. Un de Varsch sajcht, kjeen aundra Grunt kaun jelajcht sennen aus daut, waut jelajcht es, daut es Jesus Christus. Un wan wie opp daut sent, weet jie waut, dan kjikj wie, wie haben een aundret Bilt von Gott. Okay? Soo hia sajcht et, Erleesunk kjemt derch Jesus Christus, brinjt ons en Jemeenschoft met Fräd en Gott. Okay? Reema 5, Varsch 1 sajcht, doaderch, wie sent rajcht jemoakt en Gott siene Uagen, derch Gloowen, wie haben Fräd met Gott, wäajen waut Jesus Christus, ons Herr, haft fa ons jedonen. Kjikj mol hia, wie haben Fräd. De Sinden sent wajch, wie brucken nich mea em Diestren sennen. Nu kjenn wie em Licht nenkomen. Reema 8, Varsch 1 sajcht, et es kjeene Vedaumunk to dee, waut Jesus Christus jehieren doonen. Kjikj mol, ekj kaun ons nich mea vedaumen, oba dee deit. Dee vesieekjt ons to sajen, hey, weetst waut, dee Sinden sent goanich vejäft. Jo, dee sent, wäajen Gott haft jesajcht. Wan ekj daut ha, daut kloa ha, ekj saj, maun mott dit, wan wie en Twiewel sent, go en de Bibel, läs de Varsch wada un wada. 1. Johanes 1, Varsch 9, wan wie onse Sinden bekjanen. Gott es tru un jerecht, dee vejeft mie miene Sinden, moakt mie rein von aule Onjerajchtichkjeit. Ekj saj, daut es een Varsch, daut loont sikj utwendich to lieren. Daut mott wada sennen, wan de Fient naunkjemt, saj däm Varsch trigj, dee kaun nich bie de Woarheit stonen bliewen. Nu, see Jedanken, jo. Wan irjent een Mensch en Christus es, hee es eene niee Kreatua, oole Dinja sent wajch, aule Dinja sent nie. Daut finj wie en 2. Korinta 5, 17. Waut ekj moakjen doo von Kjinja Gottes, es dit, wan wie daut kloa haben en ons Hoat, dan doo wie nich mea mootwellich sindjen. Wie bliewen von de Sind wajch. Wie kjikjen aundasch no. Kjikj mol Numma 1, saj, wie woaren nich mootwellich sindjen. Wan 1. Johanes 3, 9 sajcht, kjeena, wäa jebuaren es von Gott, eeft Sinden. Eewen, practice, daut meent emma wada un wada, no? Wie bliewen wajch von de Dinja. Numma 2 sajcht hia, wie sieekjen een heiljet Läwen to fieren. Jo. Kjikj mol, 1. Johanes 2, Varsch 3 sajcht, jieda eena, waut Jerajchtichkjeit eewen deit, es jebuaren von Gott. Daut es een aundret Ziel en ons Läwen, jo. Nich twiewlich woaren. No, no, kjikj mol, wan wie daut kloa haben. Gott es goot. Hee woat ons halpen met dise Dinja. Wie woaren aundre Gleubje leef haben. Ekj weet ieescht emol, ea ekj toom Gloowen kjeem, ekj leew Christen werkjlich nich. Dee sent väl to fein, väl to goot. Ekj well dee nich. Vondoag kjikj ekj gaunz aundasch doaraun. Nu hab ekj dee leef, daut sent miene Breeda un Sestren em Harn. Oba kjikj mol, dit Varsch sajcht, Numma 3 sajcht, ekj leew de Gleubje. Dan Varsch Numma 4 hia sajcht, wie woaren aundre leef haben, krakjt enn wäa dee sent. Un dit Varsch, 1. Johanes 4, Varsch 7, 8, sajcht, jieda eena, wäa Gott leef haft, es jebuaren von Gott un kjant Gott. Dee, waut nich leef haft, dee kjant uk nich Gott. Daut meent, wie jlikjen aundre Menschen. Numma 5. Kjikj mol, wie woaren nich onse Leew no de Dinja von onse Welt mea jäwen. Kjikj mol, nu sent onse Uagen hecha. Johanes schrift en 1. Johanes 2, 15, wan irjentwäa de Welt leef haft, de Leew von dän Voda es nich en am. Daut meent, ons Ziel es nu Gott tofrädstalen. Gott es miene Leew. Un ekj wensch, kunn derch dise Klauss, onse Lia hia vondoag, noda no Gott komen, daut wie Leew haben fa Gott, daut hee es een gooda Gott. Hee well daut Baste fa ons un hee well ons uk halpen. Ekj wensch, jieda Seel kunn Fräd haben en sikj, met aule Dinja jäajen Gott jäajenäwa, wiels hee haft ons leef. Un Un kjikj, wan wie maunchmol twiewlich sent, wan wie met aundre Christen toopkomen un vetalen von de Dinja, bie de Kjoakj, wua emma, jleew mie, wan wie eene Froag haben, froacht, you know? Es maunchmol, wua wie soo too stell bliewen, fa sikj noch selfst uttokjikjen, ekj doo daut nich. Brinj daut no Gott em Jebäd, froag aundre Christen, waut see von denkjen doonen, stemt et? Weetst du waut, doa es de Help. De Oole Tastament en Spricha sajcht, wua een schoa Rotjäwa sent, doa hab wie Fräd, doa schauft et. Un ekj wensch daut fa ons aula.